Kiambo tekeno kwa ena onto nonkangu wa Kongo dentotela. Imono ndo ayu madi ya masamba manga sengenena. Imono kikilondo ayu yatoma kuza tombolo ila mnandinga kiko kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvwidi mbuta. Aweka kwa yeno nkangu wa Kongo dentotela. Luna mavimpi. Ngwankazi Erkil Bamvuato kuna Londres. Ngwankazi Erkil Bamvuato kuna Londres. Aweka kwa una mavimpi. Bako luka isulua kulutukidi kwa mono wako nleke. Madi ya masamba manga sengene na mbuta Erkil Bamvuato uvuanda nga kuna Londres. Kiambote kiako. Uno ngizi dintete mpasivo ya vovisa kwa nkangu wa onson. Iye mono mpe munankati. Ongeye wabake ntambo. Ovo ngwako, ovo sako, ngudian kazi, ngudian leke, ngudian mbuta senkento. Kabaka kikule ntango ya ina. Yakulonga ngomasono kina wayanti kaka kotanga. Kadiengianti kilo mpasi kaka ikalanga. Ngianti kilo mpasi kaka ikalanga uno kikilo ngindu ididi yaka kina toa kalavo. Toa kino ntete wana kete tuyanti kidio tanga. Beta kulongesa vo munko kela lufete vuanda ovameza lo tanganga. Olua kuvameza, o mambo tangi dingozemo kwa kukantivolo ekeka kuvameza, o mambo mavidi dikemeta kota kumuntu. Nkika venge mpile ya ina. Lunzai santeto eno. Kizeko, ketio eno mpe makulu luakilanga. O yeto kadi tokelenge vo. Mono kadi mbuta zame bantangisa. Mbuta peko. Yani watulo nganga umasono yotanga. Munakumbono uno kia kivumadi ya masamba manga sengene na muntu mpe uze vovo, uze tanga, uze soneka. Wakuna mayantikila. Vonko kila ifuene kala voluvuandi sova meza. Bavene votangeki. Tango vajate ovana. Volendele kako tanga. Ovo volendele kaka. O soneka. O katukidikwa kuva meza. Embadi. Embadi. Kia kelenge kaka vontangwa ifuene ntima ukatukidivana fulu. Makaya mama usikutu makala mabokelelo angovo makaya makidiba. Wana yeto onto neindende tumeneva kwenda velo makaya mama na tumeneva sweka kunanti ya zambati ya akati. Diamdianki wonga wakwenda tangiswa vokulendele kuta gwandwa. Onge utakundanda kikiluvo muntu wakala yandi. Watangisango uno kia kiozetango soneka. Umfutulanga kikilo matondo maingi kanana vopeko gwanda makwa ingi to wanda manga. Olonge so mwana kazetanga ukazesoneka kukayantika. Bimpasi zikala ngomono mmose kwa meganti dio wana mengina bakala vubayanti kidio tanga. Ndio ambuta kutu katuma kumvana esalukia ingiko. Ndio ambuta nomba kiantatu. Ovo munamputulukezo numero 3. Munakifalansa vo numero 3. Munakiingelezo vo number 3. Kalenda nga yosone kako. Mama, entita zampile ya ino mono muntu. Mwana iwa amekancho sila kaka na fangile na mwana kita lenda sone kako entita zampile ya mono vo. Kadoeto mpe entita kwa tozo zuto vene kwa wantu batutangisanga. Wantete katoma kumvana salukia ingiko kanti vakalanga mpe mambu manaka kamvani nangenganti entita kikilo. Ntaunzanga kaka inkobo ene mpe kunantu kadikuta lendako. Kanti owanzole okunsa isa tulo na yani dila kwa nikaka dididingi.
Yani vo kadididinge munamputu vo tá fácil, não vou conseguir fazer, tá fácil. Oh, yani vo kelenda kwani vanga mambo momoko kadikemena kwani mpasiko. Oh, wakemena mpasiko vange dila kwani kakadilanga. Kevanga kwani kokadikemena kwani mpasiko. Yani wau munantuani vota fácil empasi wawo mambo mpasi mena kelenda kwaniko uno kikilo mvwende ntomene kubatalo uno sematoko mamvimba metalenda kudivangilo mama ya umosi munovo kwanda tutukanga oyeno mpe koko awe ilo akadila munakileka awe mpe lusantidi luta santila mpe waneno koko mambo mandongo kelwa mambo masoneka yotanga etuku dia soneka yotanga mpasi dikalanga fete kala kikilu yentima una wanene kikilu mpasi vo walonga ngo wana kuidina vo idina vo yeto mase tuika ngo wane to kuna nzoza nkanda benda longo katufete ziti sanga enlongi mikuba longanga kadi oyeto mmosi muna nzozeto ntangu zankaka mwana mmosi kwanikako vongole nuwana kadi tunuwana nga yao mukubalonga kanche yao enlongi kuna nzwa nkanda kuna nzwa mabuku bekwenda belonge langololo wa wana muna sukudi mosi mbesalo kinafu mono kikile salo kya kinlongi kilenda kyoko kadi ntima suka usukanga muna wana mono mose ntima kikilu suka wasukidingi dina vo tuzitisanga kikilo wantu bekutulongela ngo wana vo tuikide mwana kunzwa nkanda tubazitisanga salo kya mpasi kikalanga lutoma sala yoyo